Nā, ahakoa 10 tau noa tana kaumātua, kua tino eke te wharekura o Ngā Taiātea ki te taumata. Neke atu i te 95 ōrau o ana tauira i whai i te NCEA. Ā, i toa hoki āna tauira i roto i te whakataetae manu kōrero o te motu, te whakataetae waka ama o te motu me te whakataetae kapa haka o te motu. Nō te pō nei i tū ai he pō whakangahau kia kitea ai ngā pūkenga whakamīharo o ngā tauira o mua, o nāianei anō hoki. Te hīkaka o ngā tauira i te tuangahurutanga o Ngā Tai Ātea Wharekura. Hoi, ko ngā moemoeā o ngā mātua rūruhi koroheke o ngēnei akonga māia, te wharekura i whakatū, a Henare John, Sana Murray, a Monty Ohia mā. Ka taea e te kī, kua tutuki ngā moemoe o mātou te rōpū tuatahi i whakaaro kia tū ai tēnei momo kura hei tautoko i ngā whānau o tēnei hāpori o ngā mea tata tonu ki te tāone nei. He kura Kingitanga, he kura ā-iwi, He kura Tainui, engari no te motu hoki nga akonga. I ngā tau ko hipa, āe, i tae mai nā ētehi o ā mātou tauira mai Murihiku, mai Ōtautahi, mai Tawhiti. Ko te wero, ko tō mātou e wero ana ki ērā atu o ngā rohe, anei tētehi huarahi mō wā tātou tamariki, tēnā, mehemea ka tautokohia tēnei o tō tātou kaupapa, whakatū kura ōrite me kī. te wharekura i roto i tō koutou ake rohe. Ngā Taiātea Wharekura i wero i ngā tatauranga mātauranga mō ngā tauira Māori, i a rātou e whiwhi tonu ana i ngā hua NCEA i roto i te tihi o te 90 ōrau. I ō tau e rima i te kura, ko te whāinga kia whai i ngā marau e rata ana ki a koe, nā reira, nā tō wā puta ki Taiātea, kua huakinga ngā kuaha katoa ki a koe. Ko ngā uaratanga o te pono, te tauutuutu, te whanaungatanga, te kawenga, te aroha i eke ai te kura ki tōna kiokionga. Kei ngā akonga o ināianei. Tēnei mātou e akeki nei i a koutou, whāia te iti kahurangi e puta ki Taiātea. Hei oranga mō ō koutou whānau, hei oranga mō ō koutou iwi. Ā, ka tika, ka wehi ki ngā tuangahuru tau kei mua i te aroaro. Pōtaka Maipi. Te Karere.